Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor bútore de baáre ze ziyántu aijjar live talk show program ibá sór, onorá beggúnore duniyar hár hár kunottú onoráre añára istekbal gorír aijjar live talk show program ibár mazé. Ar onorá zitará program ibá sór, onorá beci beci beintaha cúkuriya adai gorír. Toi fottí hafta dóilla aijja yó añára uggwá noiya mouzu loi ar onorár muntu házir óiyi. Toi aziyar mouzu ibá beci ehem edde zoruri ói giyé, hás gorí aziyar zibá hálot soler Bangladecót, yíanor lore hás gorí añára refugee báin zitará eçe asé, eçe ziyán soler yíanor lore beci taalluk rakér añára aziyar mouzu yíanore baiccí. Toi aziyar mouzu óiye de current situation at camp, problems and solutions. Tóile añárar hotár mazé hoilé añárar hálot Bangladecór kempot hondilla, mosola edde hál. Toi mosola edde hál añára inor uore hotá hoiyum, kiyólla in ódde, kiyólla in soledde, ar ki goillé hálot behétor óibo de, ki goillé añára hál nelai faijjum ódde yían añára aziya intu zanibálla kucíc goijjum. Toi mouzu yían toskara goríbolla duniyar muktalif zagattú aziya añára tinnó maherore añárar programor mazé Ar Visionor studior fúañti cámil goijjí. Toi aiyó foila cúruttu añí foriso gorai di aziya añárar ze tinnó gorba asé inore. Toi foila cúruttu añárar fúañti aziya añárar programot cámil óiye Australiattu jonab Doctor A H Kamal sáb. Dui nomboror mazé añárar fúañti cámil óiye Americattu Doctor Abdul Hamid sáb. Tar bade añárar fúañti Germanyttu añárar fúañti cámil óiye Rohingyar horkoti jonab Nesa Lwin. Toi aziya onorá beggúnore foila cúruttu istekbal gorír añárar programor mazé. Aziya sual juab cúru goríbar age onorá beggúnore ekkán zinis yad gorai dibálla sair, hár uggwá báiyain zitará onorá aijjar program ibá sór, onorá zibá social account, media account zibá asé, yani Twitter, Facebook, hár uggwá zagattú onorá link ibá share gorí do, take aziyar zin kimoti toskara ókkol añára ere goríyum, hotá hodún zin añára ere biyasana goijjum, in beggín hár uggwá Rohingyar górot foóñsaiban, hár uggwá Rohingyar handot foóñsaiban, honó uggwá Rohingya yíantu mahrum no fán. Tóile aziyar hotá no barai añárar sual juabor mazé góli goi. Toi foila sual ziyán asé, yían añí hás gorí añárar zibá muhtaram añárar uggwá murubbi, zibá beci lomba cómoi lóti aró Rohingyar horkot loi aró beca beci taallukot asé, beca beci experience ókkol asé, tojruba ókkol asé. Íbar hañsé añí foila sual goríbolla sair, jonab Doctor A H Kamal sáb. Toi onore beci lomba sual goittó no zaiyum, añí ekbare ziyán beci ehem ói giyé goi añárar kempot buzon, ziyán añárar hálot soler yíanor mazé. Añárar jumhuri foriso ki? Ar yían hoddúr añáralla zoruri óiye, fura koumottú buzí faron yían, añárar asól ziyán moksod asé yían mazé foóñsibálla, añárar jumhuri foriso ki hoddé yían buzí faron hoddúr zoruri óiye. One ze baittar mazé añárare juab do. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Sura Al-Araf, ayat 23 nombor. Ó Allah, añára añárar beci golot goijjí. Ó Allah, tui zodi añárare maf gorí no dos, tui zodi añárar uore rahmot no anos, ó Allah, añára e zindigi bórolla añára gunári tolat táigum, añára tabá ói zaiyum. Hozorot Adam aláihis salame Allah taalattú e dua maiggé, ibá hon thaim maiggé, onora ókkole no hoi faribá buli añí acá gorir. Osodi bec zainto mone óile añárar alem ókkolottu meherbani gorí zaiyóre alap gorí fusar goron nan behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí yiántu táiyore añár Rohingya báiyain bóinain, hás gorí Ar Visionor yó cúkur gorir, ar zedún Rohingya báiyain bóinain kune kune asé tarare salam fathaiyore, añí ekkán beci dil mon cúñço gorí ar onorar muntu aiccí. Ami cai de mazé ekkán acá loi aiyí, aijja de asé ekkán de asé beci dil mon cúñço gorí aiyí. Kiyólla buli hoilé, aijja fúna zadde hóbor mutafek, añárar Rohingya ókkole beci bodda bodda mistake ókkol gorér. Toi añárar mistake ín zodi añára zodi uciyar no gorí, añára duniyaittú tabá ói zaiyum goi. Toi Allah taala añára sinno ehón añárar Hóde yián ki hoilé, foila cúrur sual mutafek añí areggúa Kuran Córifor surare refer goijjúm. Íba sura Ar-Rum ayat 22 nombor mazé hoiyé dé, alemullah ókkolottu fusár loisé yó, Allah taala e duniyait de moholuk ókkol banaiyé dé, ér bútore sinno ókkol asé, éçe sinno ókkol ókkolor bútore ekkán sinno óilde, Allah taala ye beci beci koum ókkol, báca ókkol diyé, ér bútore bout dhilla cokol ókkol diyé. Ér bútore añára Ruáingga óilam de, ek báca hoiyére ek cokol mile de. Toi añára aijja ehón zaga ba zaga ói giyói, kissú Arkanot así, kissú kemot así, kissú dec bidec así. Kissú hombác manúic, hombák manúic ehón hálot balar uore asé, mogor becbák manúic beci moktosor hálotot asé, onora añára ókkol hoi fari. Ji, ji, bilkul. Toi añárar hálotore añára sinno yiánore añára hono asanor sáñte bodoli no faijjum. Añára zodi bála bála Ingilic hotá hoi, coat suit findile hono añárare dola koum no hoibo. Arobi hotá bála gori hoi, ar de asé sikka, sakka matát dile añárare Arobi no hoibo. Héndilla Borma hotá hoile Borma no hoibo. Añára bodda bodda gari soille ba de asé górot táile ibare hono añárare hono Ruáingga no hoi no táibo, de Ruáingga sinno añárattu hóraf onor, azonor, hono asan no, bout zone azaibolla kucíc goijje, mogor azai no fare, fakka zukka hotá ta fori. Toi lamba no zaiyare uggúa koumottú bála sifot ókkol asé, bura sifot ókkol asé. Héçe bútore añára Ruáinggattú yó kissú bála sifot asé, kissú bura sifot asé. Foila cót añí bála cúru gorí onorar montú. E bála sifot iín hók hotá hoisé óile añárar community-r mazé 95 percent-e tó asé bála sifot. Ekkán jinis ki, añára de asé beci close knit community, uggúa loi uggúa beci ahándorodi loi táki. Ruáingga hoóde ze decót zaibo zouk, Ruáingga ar uggúa no tuaiyaré tái no fare. Amerika zouk, Europe zouk, tuai táiyaré hoóde ze dóro goi bakkai dukkai. Ekzonore ekzone modot gore. Baade Ruáingga family-re beci ador gore, family-re hamai kulai hába. Nizor bou fuain baade baf-ma bái beradar farailla thiyaré de duk dá há gorí fucá gorí di feçá diyan fúna giyé, yián dahá giyé oinno koumottu nai. Beci hom asé. Toi ar ekkán Ruáingga hoóde íba beci humble, beci homi gorí táke, beci formabordar. Bec bák manúic. Ziyót táke yíyot kanun mutafek solibálla acá gorí. Bas thaim mazé solibálla kanun foijjonto no fattó, bou cúndor gorí táke. Toi Ruáingga hoóde íba de asé, añárar din Islamore beci hom buzé, mogor beci follow gorí aré solito sá. Knowledge, din Islamor knowledge hom táile yó, din Islam mutafek solibálla beci kucíc gore, nomaz dua, mosjid asé, mosjid wagaira beci, madrasa beci de añára dahá giyé. Toi ar ekkán hotá de, añára majority Ruáingga ín de asé, beci beci organization asé, beci beci leader-or sommotor mazé, ór ói zagói baskaltor mazé. Endilla ór ói baade foijjonto, ór ói baade foijjonto important icára asé mutafek solibálla kucíc gore, zeén niki añí mesal hoito saile NVC no loiyum en hoile no loar óiye. Bút diya hoito thaimor mazé hono ek party-r bútore bút diye de añárar maincé dui tin party-r no de beci solluk sáte diye de dahá za de. Toi íba óilde bec bák maincór hotá, bec bák Ruáingga beci bála manúic. Toi ekkán beci bodkismoti ér bútore. Ji, ji, jonab doctor sáb, hás gorí onore yián to ekkán haçi fela sai na, yián óilde, ehón añárar campus zibá soler, yián óilde, maincé forai fele de añárar jomuri foriso asé de yián. Toi yián zodi one ekkán gorí yad gorai don añárar beggúnore de jomuri foriso ziyán asé, hoddúr important ítaralla yián, ehemiyot buzó na. Accá, añí yián negative fanor mazé zeén bad characteristic asé yiánor mazé añí aiccúm. Toi kissú hom maincóttu buz hom de hísafe. Toi ki goré buli hoilé añára de asé azadi ar de gulamire forok gorí no fari. Zettót azadi de ar de gulamire forok, baskal to gulamire azadi buli tari zettót añára fottu boni, tabbe boni. Ze tará añárare zulum goijjé, hítarar de asé, hítarar fokke ham gorí añárar koumor ulda sida ham goré. Toi tabbe hoóde íba hono garite egarai hola mari ar ér bútore, soilor boskar bútore suwari ne dana sá de íbare tabbe hoóde íba tiañ di raikké de. Saf goijjé ókkol, edda hoto koumor ham gorí bútore lain kúli ar de asé, añára ducmon loi sáñti de de íba, íba uggúa. Íba de asé, ar uggúa óilde, añárar koume nizor koumot, ba kissú oinno koumore bec bafe dooraiyó, zeén niki Mogore ar de Bormare. Nizor e zindigi giyói de nizor báiye báiye címa thela theli diyare, baade mosjidor mutuwallir ham ókkol gorí, Kes ókkol goríyaré bout thiañ foicá hábai, hósta gorí tobá gorí félaiye. Toi zeén niki ek thaimor mazé uggúa Moge hoiyé dé, hoóde မောရိုးကုလား တိမှာ နွားနှစ်ကောင်ရှိကေ ထမင်းစားလို့ရတယ်၊ ငါတို့မှာ hoóde မောရိုးပိုင် ကုလားနှစ်ကောင်ရှိကေ ထမင်းစားလို့ရတယ်, hoddúr iborot hándel de hotá só. Tuáñrattú hoóde duwá goru táile asó hái faribá, añárattú hoóde tuáñrar dóil duwá bolod táile, duwá giya táile, Ruáingga táile, añára tuáñrare hoijja gagara lagai di hái faijjum. Héng hoiyaré ki bala niyot loi, bura niyot de héng hoibo, uggúa hotá yián de asé, añárar gaat mazé beci iborot hás goron de hotá. Toi arekkán jinis aññí só, añára de asé beci bala, daibar sombondo. Aññí uddúa. Ji. Mogor añára uánor mazé beci komi, honnán buli óile, nizor ducmon loi mukabela gorí diya no. Zottok ki añárar energy ar de añárar himmot ín hoçé félai, nizor areggúa báiyor uore félai, yián beci mistake. Toi ehón só Arkanor mazé areggúa añárar dóil koum, areggúa koume ki gorér? Ítarattú aññí hoiyí de sifot ín tabbegiri nái, ki hoó de dhula fottu hoó de ín nái, baade nizor afosor mazé hoijja no goré, no dá, ki goré, ekkán goré añára no gorí de yián, nizoré ze zulum gorér taré mukabela gorí, decóre azad goríbolla kucíc gorér, farer no farer, ín dusára hotá. Mogor añára somoi gorí raikki de ki, añára hín no gorí, bodda bodda hotá hoi, añára de asé ítara loile, añára mind back loibolla de asé añára aca gorí raikki. Bazi ókkol, bodda ókkol, mind back lon, hone dur asan no. Toi aññí yiántu hoitó saidde, añára sinnogán, añára Ruáingga hoó de sinnogán aññí no zaibolla. Añára zodi yót hoiyí de ehón bura adot, añárar bura hásolot asé de ín zodi añára zodi no bodolile, añára duniya yián toba ói zaiyum boi. Héndilla toba ói giyé de koum beci asé, bazi ókkol, bodda ókkol. Toi añárattú yiántu cúru gorí, añárattú Allar hañsé dua magiyaré, touba gorí, añárattú bodola foribó. Salam alaikum. Ji, ji, cúkuriya jonab Doktor A.H. Kamal sáb. Toi yiántu añárar foror sual ziba asé, íba aññí hás gorí añárar brother Mesa Luing ore goríbolla asé. Jonab Mesa Luing, onor hañsé añár sual ódde beci bari, kiyólla añára endilla musibotor halotor mazé beci lomba hotá hoibar nái. Sual eddur doladoli ziyán asé, fatafathi ziín asé, refugee camp or mazé bari giyé goi. Ín eddurot tokke baijjé de zibáre, mane eddur, yar ura zai no fare de eddurot foóñici goi. Zintu zanor hótara de aiyé de eddurot foóñici. Endilla fatafathir zoriya añára ki fair? Añárattú ere hono laf ódde endilla asé né? Hono suke dekón né? Ar laf no óile luksan ódde dekón né? Tóile ki luksan ór? Yián ekkán. Ar endilla ze solat táke tóile ín hoçé zaiyóre foóñsibo goi de, notija hoçé zaiyóre foóñsibo goi de fura koumore. One zodi ekkán bari mazé buzai do de. Ji, jonab Mesa Luing. Ji, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ji, ere to bout añára bout bosór óiye koumor ham gorí de, bout hotá óiye. Lekin goto haftar mazé program or mazé yo join goijjilam, ei haftar mazé yo join goijji. Ekke beci ferecani loiyóre join gora foijje. Ze hono añára situation ore discuss gorile ekkán mind fresh goríyore ham hísabe join gorí faribo. Lekin ei dui haftar mazé ekke beci ferecanir mazé foóñsi giyói. Kiyólla? Ji, ji. Añárattú aijja refugee óiye de hono 2017 mazé iba foila bar óiye de no. Añárattú refugee 1978 lóti soledde ya hobar óiye, 78, 91, 92, 2016, 2017. Mazé tó uggwá 2012 mazé internally yo uggwá óil. Toi añára decór bútore yo accílam, refugee hísabe yo accílam. Toi endilla mamela honodin añárattú, añí dekí de honodin añárar experience no, kiyólla añárattú bout dilla oinno problem ókkol óil, lekin ere nizor koumor bútore eddur óiye de yián añí hono ekkán agor giya kitabor mazé leikké de yo lon no fai, ere ze murubbi ókkol asé, ine hoiye de yo lon no fai. Toi yián ekkán endilla lon faiyóre añárattú beci afsus ói giyói. Toi ere short or mazé zai, kiyólla lamba hotá hoiyóre yo dur yián no óibo. Toi ibar mazé añárattú hono faida nai. Hono ekkán faida, ere faida hoile yián, ere criminal, ziba mamela óiye de criminal or bútore óiye de mamela. Tará zendilla matibo, matabe matauk. Aññí eggúa gom, aññí eggúa endilla hoilé yíanoré accept gorá no za. Kiyólla tará goijjé dé ham ín bekkún bicí bodda criminal act. Hodún hodún video mazé endilla proof gorí diyé dé ki hoilé, yían ebbere direct humanity against tará ham goijjé dé ín proof gorí diyé criminal act dé hétolla, ei criminal bútore mamela yíanor mazé honó ekkán laf nái. Tarár gá tará hoóite fare, añáráttu laf óiye, añára endilla gorí faijjí, endilla gorí faijjí. Lekin añára Rohingyar public olla sailé ar honó ekkán laf nái, bekkún luksan. Luksan óiye dé, first luksan óiye dé ki hoilé, international community r samne añáráttu uggúa endilla ekkán image asé dé, Rohingya hoói dé ín bicí peace loving people. Endilla camp or mazé 1 million or uore manúic, hondilla dukkót halotor mazé táka foredde, ére ódda cúndor gorí cánti goríyore, duwa bát háiyore, tákiyore, bekkún loiyore, bála goríyore, zedukkún ére NGO ókkol asé, zedukkún researcher ókkol za, zedukkún media ókkol za, honó uggúa bodnami no neli. Lekin yá ziyán mamela óiye, yíanor zoriya añáráttu international or mazé ziyán ekkán añárar image asé, image án hóraf ói giyói. Kiyólla hóraf ói giyói dé óile, zin criminal ókkole ham goijjé, ei criminal ókkole public ore divide gorí diyé. Kiyólla tará tará mamelar mazé honó ín zin innocent public ókkol asé, ínore taniyore tuáñra area r manúic, tuáñra area r manúic óiyore giya gorí don no sa. Endilla diyar zoriya ére camp or mazé ódde mamela yían asté asté yá ki hoilé bidec bidec ói giyói. Ére zedukkún añára Rohingyar mamela bekkún solede, WhatsApp loiyore solede, ére honó oinno giya loiyore solede no. Ze añára engage no goríle yó WhatsApp or mazé zin hoó ín ére bout maincé forward gorí diyé dé asé, fúniyore bicí aró ferecani lage. Malaysia dilla decor mazé, oinno decor mazé ín hoó híyor, ki hoilé cúndor gorí asé dé, oinno decor mazé cúndor gorí mili zuliyore asé dé, ínor bútore dó ekkán dilor bútore giya óiyore, divide ói zargói. Toi yían ekkán añárálla bodda luksan. Yíanore añáráttu ehón ére añárar zin Rohingyar leader óiba né, activist óiba né, zedukkún asé ínor, zedukkún Rohingya asé ínor ekkán responsibility ki óiye, zimmadar ki óiye hoilé, public or bútore zibá divide ói giyói, íbare añáráttu wafes giya gorí diya foribó. Kiyólla criminal ore honó añára control gorí no faijjum. Criminal ore ze decor mazé asé, e decor kanun loiyore control gorí faribó dé. E tará honó añárar hotá yó no manibó, añára taráre kissú yó gorí action ó loi no fari. Toi añáráttu, añárar zin innocent public asé, ínore ekké kissú buzáiyore, ziyán e tará loiyore honó side no loi, zin añárar bútore, public or bútore ekkán misunderstanding óiye, tará divide gorí diyé, yíanore long term no zaman añáráttu hámaka yíanore giya gorí diya foribó, taráre buzá foribó, ar noóile public or bútore divide ói zaile yían mamela yían no furaibó. Fottí irin tura, tura, tura gorí mane last or mazé bicí bodda ói zaibó. Ji, ekkána gorí just yían zodi one hoi dódde óile, endilla solat táile ibá hoçé zaiyóre foóñsit fare? One ki dehór, hoçé zaiyóre notija, hoçé zaiyóre foóñsit fare? Ek hotá, ek hotar mazé zodi hoi. Ibá lamba zaile añáráttu ziyán goal asé, decor mazé añára dignity loiyóre wafes zaiyum, citizenship, giya tiya loiyóre wafes zaiyum, de yían no óibo. Añárar bútore mamela óiyore, last ottu ekkán duniyar mazé zeto bodda ekkán enzam asé, yían ói aibó. Yían ói aile, yíanor effect óiye de, ó da refugee, Bangladecor mazé asé de refugee community no, fura world or mazé zedukkún Rohingya community asé, ínor mazé zaiyóre ó da asar hái aibó. Ji, ji, bilkul, cúkuriya, jazakallah khair, Allah onore borkot douk, onor hotá zin hoiyon, onor elomot borkot douk. Ar foror sual zairgói, te yián to ar foror sual ziba asé, iba jonab Abdul Hamid sáfor hañsé gora zaibo. Te ar sual onor hañsé beci lomba sual nai, beci bari sual. Te yián to onor hañsé ar sual óiye de yián, hoijja ziba soler, ehón ziya cúru óiye. Te ibar maze añára eddur foijjonto óiye de hoijja, ageyó anbon óiye de asé, aziyó fatafatí accíl. Háli ebaror maze ar ekkán noiya ciz dekí, yián óiye de iba zaite zaite aró maincór zanor uore zan luksan óiye de añára dekí. Añárar koumor hátot ar uggwá báiye zan háron hoó de ciz yián cúro ciz no. Añárare zulum báttu gorer. Yar bade ehón ze añára ze añárar luwa añárar háidde óile, añára ze añárar báiye zan loidde óile, eddur foóñici goi. Tóile muthé ekkán no, iín ói bade ehón mal saman hái zargói, tarfor internationally añárar uore condemn gorer maincé, añárar reputation háraf ói zargói. Ehón edún ói bade Bangladecor hókumot ói ibar maze bazi giyé goi, Bangladecor hókumot ehón noiya gorí ere military lamai diye, situation ziín añára saribikká dekír. Iín beggínor maze añárar uggwá am hodún insán asé, añára zodi iba bála gorí saidde óile ere duwa party. Duwa party, duwa inore añára dhakait óile hoi, duwa hóraf manúic óile hoi, ziyán óile hoi. Háli hóraf manúic ítara. Ítara Rohingyar bútore kissú hóraf manúic zítara hoijja gore. Ín beci hom, 10 lak, 11 lak Rohingyar bútore manúic ín asé de party beci hom. Háli ei manúic ín bade uggwá am manúic asé, innocent Rohingya asé, zítara hono ciz inor mazé baza nai. Ítara edún no bafe, hoiyó no fare ki ódde yián. Ítarattú mamala yiánor mazé, endilla hálotor mazé ki gorón sar? Ar nizore nizore seton goróne de ar zon báiyoré buzáiballa buli ítarattú ki gorón sar? Zodi jonab Abdul Hamid sáb ono yián buzái barir mazé. Ji. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah taalar lak lak cúkuriya, baade ze zetará e program ibáre arrange goijjó, Ar Vision óite, Ar Vision or crew members óite, tarare añárar torfóttu beci beci cúkuriya. Ar zedún bái ain, bóin ain zetará añárare aijja program ore live ore saor, dekór, tarár hañsé añárar beci beci cúkuriya, ar onorár hañsé beggúnore salam. Ar ze mosala yiánor maze zettán añárattú yián recently ói giyói, yiánor maze zetará jane nuksan óiye, male nuksan óiye, tarár fúañti, tarár dilor maze ziyán guzorer, yiánor fúañti añárattú yó guzorer, etolla aijja yián maze aiccí, házir onorár message yián dite ki, onorá ziyán furani fuain hárai félaiyó, ma hárai félaiyó, ba kessú kessú bái boin hárai félaiyó, onorá ziyán furani asé, yián añáráro furani, añára sob sob yián furani zahir gorir, añár torfóttu hás gorí yián onorár hañsé message yián loi aiccí. Toi aijja añára aiccí de yiánor maze ei sualor uore direct zodi gile, yián añí nizore nize yad gori didde, ar onoráre yad gori didde ki buli hoile, taala, Allah taala Kuran Corifor maze formaiye, onorá sura Az-Zariyat, ayat nombor 55, 55, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Ekkán ciz yián buzíba de ki, hóde tuáñra yad goró, yad gorá de Allar nobire hoóde de aijja zibá Kuran ibá añára zibá forir ibá, aijja añí foille añár uore yián ehón nazil ódde hotá yián añárattu mona foribó yián illa. Te Allar nobire hoóde de ki tui yad gorái de. Hámakai hámaka fuaindit, hámakai hámaka yad gorá donor zoriya mumin ókkolor faida aiyé. Illa ekkán yad gorá dibálla añára yián maze beggún añára boiyóre boiccí. Ehón sin ze ziyán ógiyé goi yián beci añárar hódor control ógiyé, añára nize nize beci afsus así. Añárar history maze, ze Rohingyar history maze illa ekkán ciz faa no za. Yiántu dui ek bosóror bútore zin ciz hórkot ókkolor jan ókkol nuksan gorér, kotol gora gorí dahá zar, baade ehón ibá óite óite am fam duniyai zane fán video tidiyo, illa gorí zibá kotol ciz ibá ye, ibá Rohingyar culture or beca beci ulta ciz. Illa ciz añára honodin no dekíyo, loto no fai. Rohingya hóde koum in hoile, hoile, aijja mesalor tor saile hoile, añára decor maze zettót maze accílam, en somot maze en dekí de, añára zodi honó uggwá murubbi háñçi aiyé de óile, muúntu honikka aiyé de óile, fulon maze juwan fuain zodi boi táke de óile, murubbi bar uçí añára ulta salam di de asé. Mogor Islamor maze asé de ki zibá háñçi aiyér tará boi táke de salam diya fore, zibá háñçi aiyér ibá, zetará mojlisor maze unore salam diya fore. Mogor añára manúic illa dekká sadde, oi murubbi sáb aiyé de sar fore, moloi sáb aiyé de sar fore, uçí ulta salam dito. Osó no dile to murubbi óibo, in ken fuain, in ken biyadob beçai na. En ekkán culture ot asé añára manúic in. Emotto illa culture, maincóre mara hóde ciz in culture or bútore asé de culture no bazi. Illa culture añára félai di félai re bazi ekkán. Ar ekkán ciz asé ziyán ciz fúna zar. Añára ó maincór fuain, ze maincór fuain de farat maze rape goribar hotá bad do, honó uggwá maiyafuaindóre saibar hotá bad do, ar ze folanar fuar bodnam nuksan óibo buli hoire, añára ar zonor maiyafuaindóre laf udda no gore. En ekkán society. Ar en society, honó uggwá farat zodi maiyafuain onno zagat forer de buli hoile, nalayek zagat forer de óile, farar juwan fuain beggúne ki gore? E na, o mamu hakku, tuáñr zor hoitar maze forer de no fariba, ibá layek no ciz, añárattu folna farattu asé, ere diya foribo en hoire, en gori ekkán ciz ar zonor faida asé, en gori. Mogor aijja saile afsus, indilla añárar boin, indilla maiyafuain inire, fottí zaga zaga rape gorer. Fottí zagattu zagat, o zaga maze loi zargoi. Ar hatta ki magi hánar nai beser de en fúnir. Ji, ji, beci afsus bái, koumor beci afsus ekkán hotá. Añí Malaysia maze accílam manúic, ar 8-10 bosór life or maze, ei 2012 lóti zedún maiyafuain añárar átor maze giyé, añárar áto hotá no aiyér bái, no aiyér fani loi giyé. Añára furikkar átot duk faiyé, añárar maiyafuaindóre rape goijjé, añárar dalalor átot duk faiyé, uggwá dalale zodi 170 gua maiyafuaindóre rape goijjé hoile, zulum goijjé hoile, Rohingya ye, Rohingyare dóri faijjé de, dóri ere añára ítara action ot dóri, yáttu hotá en goijjé. Accá, zodi ehónor halot in loi dóile, maramari illa, kemot maze illa, fúnot dórile, Ene añára beca beci dur ói giyói, Allattú beca beci dur ói giyói. Añárattú ehón beca beci toba goríbar okto, collectively, añára zin public asé, public óite, leader óite, alem óite, ki óite, añára ki afsus, añára ki añára félliyan sai, añárattú beggúnottú ehón, ki hoó de, toba goríbar okto. Añárar halot uddúr foóñiccé goi de, emotto tuñí sai de, Kuranor maze koume Ad, koume Somud, koume Lut, zedún Kuranor maze koum ókkol Allah taala no, ze un beggún Allah ye hálak goijjé nize nizor bod gunar zoriya, bod ahlakir zoriya. Endilla zedún koum agor zomanat guzori giyé, zin zeggúne hálak goijjé, goijjé de kosuri ókkol koum añárar ibá beggúnor fazatto. Kotol galari faile, ki hoó de, gaza beca beci faile, drug dealer añárar bútore óile, hoiddé maiyafuain nuksan gora añárar bútore óile, maincóre bol dahái añárar bútore óile, in sisin beggún añárattú Allah ye añárar nuksan goitté hoto no, añára hono Allar Kuranor maze mainne suida lekké de Rohingya koum ibá no. Ibá añára uggwá en koum. Allah ye koumor uore dóilla ehsas loiyé de. Allah ye no gorouk, Allah Huda na hasta ye no gorouk, illa zodi dóilla añárar mustakbal ki asé? Añára hore zaiyum? Ji, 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 bilkul. Janab Abdul Hamid sáb, onore añí yián to arekkán hotá haçiyar, arekkán zinis dibolla sair, yián óilde, ehón ham in hóraf ham gorédde manúic in beci hom. Rohingyar bútore táileyo, even oinno koumor loi aró compare goilleyo añárar koumor aijjó manúic in hom. Háli luksan faidde fura koume fara. Beci, beci, zibá innocent manúic ebbere, hono iya sára, zibá ebbere, zen gura manúic asé hás gorí, zibá loriyó to no fare. Mamala inor maze itara ki goribo? Gura fuain asé hás gorí. Itara ki goribo? Innocent manúic, itara hono fathafati foti nai. Inor one ki mocuwara diba? Beci important. Accá, accá, thík asé. Onor sualor maze hotá edde ki ehón zibá fathafati gore, manúic un zodi nize nize no bodolto óile, ze innocent manúic asé, manúic ine tu hono itara farot tu loribálla nai. Kiyólla ehón duwa, uggwá video duwa confuse no de hoto. Maiyafua uggwá ibá hoó de ki, añáre folna tara ye en goijje, en goijje, goijje. Amottú ibá ye zehón juab de de ki, no, ine añáre bola zuri gora bái, en hoile bola zuri gora bái, কিছু মানুষ innocent zone asé. Itara de dhomki maijje asé. Tóile zetaráttu bol asé, zetaráttu takot asé, itara zodi koumiyore dhomki raikké dile manúic inore tui, itara hoikká far no lo hoya den, en no gora den gori no faribo. Kiyá taráttu sisi yan ukkán no loile bazi zagói, kintu itara gile ar direct gile illa bazi zagói dilla asé. Ei cóoror mottó ehón musibot óiye de ki hoile, zetará zodi añára nizore nize bodolibar no saidde óile, añára zetará zodi koumor ham goijjum lelle de manúic in óidde óile, ehón hotá ekkán sis asé, Sura Al-Bakara, Kuran ayat 190 iyan maze hoó de ki, añí ayatore ehón no forim, ehón mofhumore hoim de ki, tuáñra Allar rastat neeli fight goró. Antarar loi. Zetará ye tuáñrare marer, fight goró, ítara fight goró. Un óilde tuáñr ducmon, un óilde Islamor ducmonor hotá hoó de, gair koumor hotá hoó de, tuáñra fight goró. Mogor Allah ye hoó de ki, tui hodor biyot tuáñr kiba ziba ar uggwá hot asé, ziba uggwá thiañra báñga asé, báñgi no fari. Yián mani Allah ye tuáñre zetará transgress gore, Allah ki hoó de, hod asé, hod limit ki asé, ibare totally fosón no gore. Tar táki tuáñr ducmon Islam giyé de, iba óilde, iba óilde Allah. Emotto zodi tui, añí, yián mani óilde ki hoile, uggwá maincé tuáñr suar maijje, tui suar ar uggwá mari félaiba, duwa mari no fariba. Uggwá maincé tui mari félaile, ar uggwá mari félaiba, mari fariba de. Tuáñr tu ekkán sis hók zeddur goijje, eddur gori fari. Yar tore ziyada zodi tui goró de óile, tui harap bútore goli giyó hoile, ki hoó de tui transgress goriya, gira báñgi yar bútore goli giyó, Allah taalar ziba gira bondi asé, ibar bútore goli giyó. Ibar hoiye de, إن الله لا يحب المعتدين. Zetará gira báñge, tarare Allah taala fosón no gore. Tóile emot fosón no gore, añí ziba action loir. Manúic ibare ziba sis goijjí, añárattú zin mamala ói giyói, duniyar bútore hoó de in. In ki añárar hodor limit ói giyói, beca beci limitor baáre ói giyói, in limitor baáre ói giyói, zere sis yián gorá no foitté dur ói giyói. Tóile añárar ekkán advice óilde ki yián hoile, zetará fat buli hoór, duwa daire sis ói mamala óiye, etarar hañse añárattú beca beci aros gorí de hoile, onorar hañse, onora to Allah taalar rastar maze aái zogói, ze rasta loi onora cúru goijjíla, ziyánolla koumore uddár goríbolla aiccíla, rasta íbattú tuáñra lori giyó man lager, onora meherbani loi aái zogói, aái baade Allar húdur rastat. E maincé tuáñrare dekíle yá dhorar. Mogor maincére tuáñra dhoraibolla goijjíla de no. Tuáñrattú, tuáñrar manúic unore jan, mal hefazot goríbolla, rakuwala, tuáñra rakóiya hefazot goríya buli hoiyóre mani fare dilla, maiyafuain deile tuáñrar kúci laga foribó. Ó bazil, añára protection gorí aiccí. Morotfuain deile, buraburi deile onora kúci laga foribó. Añára juan nojuwan lok aiccí. Inde gura gura fuain tuáñra deile, tuáñrar añára ador laga din loi foribó. Iya ze fati tu dhor laga din loile, tu manúic kengori manúic ki óibo? Añára etalla uán hoité sai, ó bazi, beggún, asó ei rastar maze ai, beggúne mili zuliyóre, onoráre piyar muhábbot gorá ziníc yián gorí faille beci behétor óibo. Allah ye beggúnore hedayot douk, Allah ye beggúnore hedayot douk, Allah ye beggúnore sóhi buz douk. Táke añára beggúne de ettehad de ettefak ói zai fán, ar honó báiyaindóre ezzon Rohingya honó uggwá báiyaindóttu ar uggwá honó báiyaindóre luksan no foóñsa fán, yián añára gorí, ar incállah Allah yián añára beggúnore toufik enayot gorouk. Amin. Amin. Toi añára yar foror sual ziyán asé, ji cúkuriya jonab Abdul Hamid sáb, onore one juwab diyé de yíanolla. Yián to añí añár foror sualor mazé zaiyum goi, toi foror sual añí hás gorí añárar yare gorí dibálla sai, doktor sábore gorí dibálla sai. Toi yián ehón añára bout hotá hoilam yar bútore. De ehón añárattu dispute zin soler, hoijja zin soler, anbon zin soler. Inor zoriya ehón asole final victim ziba asé, asol ziba victim asé, iba honna? Ar añára zodi eçe yiántu zodi victim ziba asé, añára zodi óidde óile, Rohingya zodi ibar victim óidde óile, añára zodi yiánor cikar óidde óile, tóile yiántu faida hásil gorí diba honna? Faida haror? Endilla gorí hoijja tará gorí, añára baizai baizai añára ezonore ezon mari felaibálla ehón rastat laimmi, zar zeddúr bol asé eddúr loi kucíc goríbálla toiyar ói giyé goi. Háli yiánor mazé ki añárar faida ódde? Faida ódde har? Zodi one añárar ekkán dahái de. Ar ahérottú ere luksan óile ibá óibo de honna? Ó cúkuriya, yián beci zoruriya sual. Toi aijja zodi uggwá gura fua, 5 bosóijja fuare fusár loi, 10 bosóijja fuare fusár loi, hoibo de ki, hode guná ikán añára Rohingyar, faida ódde Rohingya ducmonoror. Añí yián hoi. Ji, ji, bilkul. Guná ikán añára Rohingyar, añárare ze tobah gorí der, dito sar, kucíc gorí der, taráttu kissú no gorí añára onekkán tobah ói zai. Accá, yiánore arekká gorí, arekká gorí analysis gorí. Ehón Daktor Abdul Hamid sáb hoiyé, Allah taala Kuran Corifor mazé koume Ad, koume Samud, koume Lut, inore tobah gorí di. Iba Kurani. Bade ere añára yiántu tai 20-60 bosór fissá zaiyóre sai. Tinnán wakiya añí aijja yiánor mazé baiththá gorí relate goittó sair. Onora yián só, ekkán óilde Vietnam, ekkán óilde Korea, ar ekkán óilde Rwanda. Ji, ji. Koreat asé na, moóic ek kudilla dec diyan. Zogora hoñtté óiye, 1950ot óiye, afosor mazé fiçafiçi óiye de, maramari óiye de. Héçe afosor mazé to maramari bák bák ói giyói, bodda dec ai goli giyói. Ei 3 bosóror mazé 30 lak civilian moijjé, 25 lak fous moijjé, kula hále 50 lakor uore mori giyé. Honnúa moijjé de? Korean moijjé de. Aijjó foijjonto dec yián dui bák roi giyé. Kissú egana ekule, kissú egana ukule. Accá, Vietnamot zai sai. 1955ottú 1975 fán, kissú hom 20 bosór afosor mazé zogora óiye. Ji. Kiyór uore? Endilla afosot óiye de. Hono oinno koum loi óiye de na, afosot. Héçe oinno dec aiyóre, gañitte, gañri bade átiyar bicce, oinno dece las faiye, moijjé de ki, Vietnamese de asé, civilian de asé, 7 lakottú 20 lak, kiyólla iín haze baze goni no fare de tolla. Aijjó foijjonto matár mala ókkol bout zagat mazé roiye de asé. Kissú hoóde 10 lakottú 35 lak tobah ói giyé ei 20 bosóror bútore. Yián mazé no fura. Vietnam de asé uggwá ói zai failleyó, dec ekkán ói zai failleyó, íbar biyaram de asé Cambodia de lot fariyóre, Cambodian genocide óiye íbar mazé yó, moóic moijjé hodún buli hoile, Cambodia mazé yó bout moijjé, 11 lak loti moijjé buli hoó. Toi arekkán Rwanda zai sai, híyan loi añára loi ekka gorí hañsé mikká. Íba de asé genocide óiye de 1994ot. Rwandar mazé de asé dui tin dhilla moóic accíl, hotá ek kudilla, ciyara ek kudilla añárar dóil. Uggwá óilde ailla, góror gúdiye táke, íbar nam Hutu, uggwá óilde goru soroiya, añárar hotá ma ki hoó zani, bodda goru zag loi, e macot e fara, e mura ibát, are macot are mura ibát, mani lori sori táke de íba, lor gór lor bari hoó de íbare, íbar nam óilde Tutsi. Zettar mazé 20 bosór, 50 bosór, 100 bosór ói giyé, íba de asé duwa bidda ói giyé. Duwa bidda ói giyé de afosor mazé uggwá loi uggwá de asé, íba de asé ailla, íba de asé goru soraiya ói giyé. Te enor mazé ki goijjé, yiánore de asé Belgiume colonize gorí, German de Belgiume, last ottu 1937or mazé ítarare hodún ID diyé, ere bitin kissú dórmo yó fathaito sai, dórmo zettót góror gúdiye asé de ín faiye, ítarare de asé ID bála galla lan diyé, Ó zitara giya goruwa, ó goru toru sára ítarare dola andi forok goribar lagi. Goru gudi asé de 85%, ó goru sára lori sori tá de ibá de asé 14%. Toi ítara dinúa afosor mazé mili faillé uddú milibar rasta yián completely bon ói giyói. Endilla aite aite kuri, 70 bosór aái baade 1994 mazé bodda uggúa zogora ói, sel zari loi, endilla añárattú yá zen or hendilla ói, te asé 10 lakor uore manúic mara giyé, bout rape óiye, beci zalimi ókkol ói giyé, kar bútore, afosor ek kudilla manúicor bútore. Ek kudilla manúicor bútore. Onora oso zodi arekka wafes sai faille gom óibo, ek kudilla manúicor bútore. Ek kudilla manúicor bútore zogora onor mazé hoddúr nuksan de hían, añára 20, 60, 70 bosóror history ekkán gorí alga sailé, hodún moijjé de hían de asé añára dehír. Aziya añárattú 10,000 moijjé, 10, 20,000 gail óiye, bout maiyafuain rape óiye. Ibá de asé beniyomor beci. Mogor zodi añára uciyar no ói de óile, ibá lak ar de miliyonot zaibo, añárar koum toba furai zaibo, añárar stage barai zargoi ehón. Óile ducmoni goijjé de ibáttu, afosot goijjé de ibáttu barai gilói. Añára ó de itarar handot, itarar rastat mazé foóñsiyum boi. Toi ehón one yó sual goijjó de asé, ibá hoddúrot zai fare hoóidde, ibá zodi añára eddúror mazé sobor loi tiyai garai no félai, añára lasot hoddúrot foóñsiyum boi buli hoilé, Vietnamot óiye de endilla, Koreat óiye de endilla, Rwandat óiye de endilla, óiye de, bútorottú to dec asé. Abar manúic mori dori baade base de endilla dec aró abar banai faijje bustu sai baade, añára to dec nai. Toi bazi ókkol, bodda ókkol, mor Rohingya bái en ókkol, meherbani gorí soboror muntu ani, ei jinissan báfi sai faille, añára hare bol didde, añára kengori añárar koumore añára toba goriba lagde, yián ekka zodi báfi faille beci behétor óibo buli miyan to aroz gorom. Assalamu alaikum. Ji, cúkuriya janab Doctor H Kamal sahab. Toi yiántu añí añárar yar foror sual ziba asé, iba añí gorí, hás gorí kone saloin. Toi onar hásé añí yián sual goitto saidde, yián óilde, ehón añára gelde mac, ek mac, der mac or añára bout dilla hóbor ókkol fair kempottú. Ede endilla uggúa video sailé lage de itara doc goijjé fol lage. Yar baade ar uggúa video lotaloti ar uggúa fair, iba baade sailé buzí no, itara doc no, itara de ebbere hono masume, itara doc en hoiyar uite. Fata fati endilla. Yar baade añára amotto aziya hóbor ekkán fai, 3 din baade sá faidde hóbor yián sóiyi no. Tóile endilla házaro information, misinformation, fake information, banawati hóbor, tar baade zin ere añárar kempor mazé, tar baade dec bidecor muktalif zagar mazé foóñsar de dehá zar. Yiánor zoriya hálot ziyán asé, yián hoddúr bura, kiyólla hálot bura óibolla bóli ze in hodún ere ki goré, fuel goré ba, ino element or bútore. Toi one yiánore hoilla gorí hoiba de, mane information zin soler, yiáne hálot yiánore hoddúr bura goré de one dekó. Zodi one ekkán gorí ar añáre uggúa duwa example di aró hoi faille yián cúndor óibo, mesal di aró hoi faille. Ji, ere mesalottu, mesal loi ere hoóttu aró añí direct hoi di na. Ere ki hoile duniyar mazé hár maincé hóbor loi ere hóbor di zaile, duniyar mazé journalist hoóde professional manúic in nalager, news media hoóde in nalager. Duniyar mazé kiyólla hóbor hoibálla uggúa news media lage, baade hodún journalist hóbor in loibálla journalist kiyólla lage hoile, journalist zine ham hóbor zaiyóre lo ham gore, itarattu hodún ethic asé, itarattu hodún method asé, hondilla information inore loiyóre, hondilla public ore zana de uggúa, ere bútore hodún tarattu side loi no fare de ethic, in hodún basic giya ókkol eri, indilla hodún giya ókkol asé uggúa. Toi añárattu saá foredde Rohingyar bútore zin añárare information, Bharot, itara zin incident ókkol or, inor information ókkol di faredde in hon. In ode ode ere ya der macor yián hoi, agor in kissú no hoi, ere der macor in hoi. Ji, ere ji, bilkul. Mamela óiye de duwa criminal. Buzó né? Ere hono uggúattu banaiyóre video in di faredde ya, information in di faredde ya. Ere voice clip faile yo, public ottu voice clip, itara de, añí hoi de indilla, public ore already divide gori fele. Du group. Uggúa ek side lor, ar uggúa ar side lor. Toi public ottu message dile da, ibar maze giya nai wa. Mazottu tiyaiyóre ekkán ki hoile, uikká yo no, ikká yo no, public e bála gori yóre maincé buze fán indilla óiyore, indilla hoódde manúic beci hom. Asé, nái de no. Tuñí ekbare 10,000or mazé ekzon lof faile, beci, bec lof faile, endilla hoó. Hámaka ze manúic bekkún hotá hoódde, beci issá bekkún bias loiyóre hotá hoór, information aiyédde ín bekkún dui group, hono uggúa group ore side loiyóre, giya goríyore information banaiye. Ekbare live incident or mazé udda, dui dilla tuñí farwa, bacin. Uggúaye hoódde itará gorédde, ar uggúaye hoódde itará gorédde. Tuñí haré biccác zaiba? Ere, giya brother Abdul Hamide hoiye, testimony diye de, video iba añí sai. Dui din age endilla diye, ya hoódde no hoódde, añáre hoódde endilla force goríyore, tará hoó bái de hoódde, añí hoódde endilla no, añáre kissú no goré, ei tará endilla de hoiye. Tuñí haré biccác zaiba? Ere information zedukkún aiyér, ín hono biccác zai no. Toi yiánor mazé añí goto haftar mazé yó hoilam, yiánor mazé añáráttu Rohingyattu well trained journalist, well trained giya ki hoile, media, uggúa unbiased media hámaka zoruri óiye. Media role beci important. Lekin ere hoó bade YouTube or mazé zin YouTuber ókkol asé, ín tarár ga tará media hoó. Ín ore hoó na añára media no goni. Ere ki hoile, zin ere giya wa, ki testimony ókkol de, tará dagot to thík asé to fúna za. Ji, ji, bilkul. Inore ódde sóiyi uli no foijje de maincór bútore ódde inore sóiyi bout asé ba. Toi ine, ji, ji, bilkul. Ere añárattu ki hoidde, añára public ore cánti rakíto saidde yián age saá foribó. Ar noóile añára criminal side ot loiyé de yián añárattu nize giya gora foribó. Criminal side or mazé loiyóre añára public or mazé zaiyóre campaign goríle yián ó ham loiyé. Añára public ore protection dito mone óile public ore añárattu hámaka educate gora foribó. Toi añára public ore educate no goríyore, hono uggúa criminal side or mazé loiyóre añára hotá hoiyum óile mamela yián zindigi bór céc no óibo. Ei information inore añárattu ki gora foribó, boycott gora foribó. Endilla zin information di fara, inore hoó foribó de ar sammottu añára information in no di fara. Kiyólla, zeto information inore añára encourage goijjum, endilla yattu aró bec hóraf information ókkol aibo. Ere zedukkún ere beci YouTuber ókkol dahá zar, itara hono ek side or mazé loiyóre information in banar, hodún tiya hóros goríyore banar. Kiyólla, ki hoile, eggúa group, añí ei group or mazé tiya, ar eggúa hoódde añí ei group or mazé, e tarar group ziba tiya, e side iba ziballa hoiyóre, tara information loiyóre yó fight gorer, bútore yó fight gorer. Side de, e duwa ine tara fight gorer de, ine koumor luksan bade koumolla ekkán faida yó no anibo. E tarare añára hono halotor mazé encourage gorí no faijjum. Etolla añárattu zeto public e tarar loiyóre engage no goríbo, support no goríbo, eto mamela gura ói zaibo de. Toi information ore control goríbolla añárattu hámaka ki hoile ere zedukkún information loiyóre ere giya, information public ore supply gorer, zedukkún YouTuber ókkol asé, media ókkol asé, inor bútore uggúa hámaka uggúa ki hoile online conference óile uggúa banai, information ore añára hondilla control goijjum de, hondilla añára ki hoile ethically iba investigate goríyore sóiyi information ore, bekkún fura public ore ere zaibella, bekkúne edilla hondilla añára giya goijjum de. Kiyólla añárar giya strategy ó foribó de, añára public ore hondilla protect gorí faijjum, public ore long time añára hondilla peace di faijjum, yián ore añárattu saá foribó. Ji, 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 arekkán jinis onottu mane yián ot fata hoto dhonnobad, yián hoito. Zodi endilla golot information ó dóile bái bái verify gorí no fare, information no zane. Añárar zitara social media estemal gorer, itarattu yiánore spread gora no gorar loi onek ki hoiba itarare. Social media mazé. Information ere social media mazé zedukkún account ókkolor mazé tule, same information añáttu yó bekkún asé. Añí information ore follow gorí de yaludi no, bout, bout age lodi follow gorí. Zedukkún 2017 mazé añáttu information añí zedukkún bare giya, Twitter, Facebook loiyóre giya goijjí. Yián beci sá maincé zane. Ya zin information aiyér, in añí ekkán añí ere social media account or mazé giya no gorí de kiyólla information in sóiyi no de tolla. Toi e maincóttu báfa foribó de ki hoile, WhatsApp or mazé, WhatsApp group óiye de secret. Ere bútore de Rohingya no de manúic, edún no Rohingya, Rohingya, Rohingya óiyore golai diye de. Toi e tara information inore, tarattu zindilla faida aiye, Rohingya no de ine. Zedukkún faida tuler information in loiyore, inore de tara check no gore. Edún no añí lof pai de, bout admin ore hoiyore, call gorí goríyore, niyala bai to da. Toi Facebook hoó de yián, Twitter hoó de yián, completely public. Tui tulon mani ibare, ere Rohingyar hotár mazé hoile yiánore translate goríyore information yiánore loi fare. Kiyólla ere hono duniyar mazé bekkún Rohingyalla, ki, Rohingyare sympathize gore de no. Rohingyar information loiyóre bout dilla kélat de giya ókkol asé. Toi añára ki hoile, ehón zin information ókkol aiyér, in óiye de nizor koumor beizzoti. Social media ere Facebook, Twitter or mazé nizor koumor ke gain tuli daháiyore, e dukkun tuáñra beizzoti kiyólla goródde, yián añáttu question goitto mone hoódde. Añáttu yó account asé, añáttu yó giya, bout dilla añí yó giya gorí fari. Lekin añí kiyólla no gorí de kiyólla. Yián óiye de nizor gá nize giya gorí ere dahón, nizor beizzoti de tálla no gorí de. Kiyólla ma endilla mamalare ya zin crime ókkol óiye, inor, indilla, yiánor strategy óiye de ki hoile, yián Rohingya, Rohingya loi Rohingya óiye de, yiánore añára public or mazé zanaile nizor koumor beizzoti, añárattu kucíc gora foribo de ki, internally añára hondilla problem, yiánore solve gorí, minimize gorí, ere nizam gorí faijjum de, yián óiye de añárar strategy ówa foribo de. Ji, ji, cúkuriya, jonab Nesar Ali, one ji cúndor gorí buzái diyo. Toi yar foror sualor mazé añí zaiyum goi, hás gorí ehón ziba sual goijjum iba añárar doduggo muhtaram murubbittú añí sual yián goijjum. Jonab Abdul Hamid sáb, onottú yián zanibálla saidde, añára hoóñtte wafes zaiyum hoódde Arkanor zominor mazé, yián ebbere uncertain, yián añára hoi no fari, yián añárar átot no. Kintu kuta kuitta gorí aró refugee camp ot táa forer, refugee camp or hálot gom nái de dehá zar. Añára hoi fari beci duk gorí aró añárattu táa forer, beci kuta kuitta gorí táa forer. Te hálot muúntu future mustakbal diba añára bafir, yián añárar átor mazé nái. Ehón muúntu zai aró añárar zindigi hondilla óibo hoódde yián de añárar átor mazé. Tohón yiánor mazé ki óibo, kiyólla kissú koum duniyar mazé asé ki goi de, ítarar ham sori. Aziya dehá zar de añárar koumor bútore endilla kissú aigiyé goi. Ibá endilla lage de añára bera ahéri aigiyé goi folla koum yián to furai zaibo goi, ebbái ebbáire haçahaçi di, maramari di. Toi one yiánor mazé fura koumore ki hoiba? Añára to ki gora forer, homaz koum zinda táibolla, Rohingya koum ibáre nam yián duniyar mazé tiki táibolla añára to ki gora forer? One ki hoiba yiánor mazé? Barir mazé hoi di faro de. Ji, ji, assalamu alaikum. Accá, barir mazé añárar ziba ehón refugee mazé así, iba ze hotodin óibo, hoddur lamba óibo, honikkattú iye malumat nai, óibo hoddur, mogor beci yián zana lage de ki yián deri óibo. En hara hañs óibo de en dehá no zar. Te deri óile añára ze zagar mazé así, dóro mesalor torfé ehón añí añára Bangladecor zobinot así, Bangladecor governor beca beci cúkuriya. E Rohingyattu, Rohingyar uore beci ehsan asé Bangladecor, ar Bangladecor publicor. Ekbar, duibar no, hobar, tinbar, sairbar, hobar refugee óiye. Hás gorí tarar ehsan loi añára iyan mazé así. Tóile ekkán siz asé de yián hoile, añára ze zagar mazé así, ehón añára ze halot, ze siz ikkin gorí felir, gorí aiyír, gorír. Añí aijja bini uggwá dekí, itara ki natok hoó de gura mikká 3-4 minit uggwá, ya, ere ekzon refugee kuwala baiye, itar nam Sottoja bole, uggwá tara decót manúic kuwala baiye, e tattú fusal engori, ere yote media iba maira do kan logoli gaji. Tura kengori hodin do tole haçahaçi goros hoire, kec rat de ehón, añí Rohingya hoire ke siz kan solli. E ze bad impression iba ar jiran ziba añárar modot goijjil, zagar uore bad impression ziba foijje goi. Iba zodi añára time or uore control gori feli no fari, yakkán. Añárar dur dur sei sei, añárare giya. Ar zodi endilla ziba soler iba zodi lagatar zar de óile, international community r maze ehón duniyai Arkan siz fúañti báfi sabar de óile, añára to boro óiye de óiye, kiya 1 million manúic iyan maze hába, edún budget di ekkán boro óiye. Ere, yar uore are SFI ki aicce engole ehón ziba COVID-19 ziba soler duniyar agagorar maze, fottekkan decor maze tara CPI economy beggún hom fori giyé de asé. E contribution, in tin sair halot sai ze añárar contribution óile, lamba deri hon ta fore de óile, e manúcor ki halot óibo iyan beca beci ekkán añárattú ekkán báfi saá foribó, afsosor ekkán hotá. Tóile iín beggín fit gorí aite, ehón hotá óiye Allah nizore nize zetodin no bodole, Allah taala ehón ikkere hono koumore bodole no dibo, hoó de yián beggúne zane yó, yián am fam, Allar koul, iín beggúne hoit fare. Ecóre añárar bodolar halot iín ki óilde, añárar ziba añárar modot goijje, iba añárar óilde Ansar. Ziba añára muhajir gorí aiccí, thík asé. Ansar de muhajir dunuwa mili baade nizor decóre fota goijje ze, ar zagar maze. Ze Ansare añárar modot dibo, Ansarottu añárar adolla fán gora óibo to hamma. Mane, ei system maze Ansarottu adolla fán, añárar jiran ziba, añárar forisoy ke asé, ibattu adolla fán. Nizore nize yó inda, añára zin añárattu lager, o zominot zaibar lag, ki añárattu toiyari gora foribo. Uttara ziban dhoóñr dhoóñr ducmon duwa asé, inor fúañti, inor loi bil mukabela, mukabela zaibar lag añára ki toiyari goribo? Añárar Doctor H. Kamal sáb hoiye fán, mana borat to honikka no dibo bazi, borat loibar lag ekkán ham gora foribo to. Duniyar maze ekkán cica asé, hámaka ekkán, añára zodi hók tuwai dile, tuáñr adá ki goijjó hók yián faibálla. Right and responsibility duniyar fúañti za fore. Zetará maincé hók tuwaibo, ítarattú ekkán ham gorí za fore, ítarattú zimmadari ekkán asé. Hókor sáñte zimmadari hámaka lagbe. Añára zimmadari yián adá goríbálla ziín sisolla añára tíailam, tíaiyí, goittó sair, gorír zair. Iínore amottú sóiyi torika loi pablik ziín asé, iín beggún muhábbotor sáñte zodi giyari, yá ekkán zodi gorí fari dóile, añára mumkin zonnán asán óibo. Eçé ekkán ciz, há, ekkán ciz, ziyán ehón yá divide óiye, ziyán koumore duwa bara dóiye, añáttu koum ítararó aros deki, tuáñra onora yían fai mamala yían añárattu bout beci betarjonok. Yían kiyólla óiye, hondilla óiye, añára eçé durottu tar zominor uore hálot no zani, ze honikka bar gola asé ítara no zane, illa midiya hóbor inor uore depend gorí añára hotá iín hoó zadde. Eçé said óit fare añárar hotá iín, añárattu yó hoidde eçé sóiyi no óibo. Yían tuáñra illa golla no báfiba deki, añára koumor fuain de, koumor muhábbot asé de, sisi añára muúntu nozor rakí, honó ekkán ciz furan loiyóre ar yían maze aiccé de, ekkán bála nozoriya ciz dibálla. Etolla añáttu last ekkán onorar hañsé aros asé deki, ze mamala, ze góthona ehón óiye, yíanor maze zetará asó, zano, ítara meherbani gorí eén uggwá dawot cúru goró de, bái, endilla ekká zai, onora maf só, sisi onora hondilla sisi óibo de giyaró, añára zetará uggwá noiya furan hoiyóre uggwá ki ki hodin hotá hoó de yá, iín añárattu fúnte uggwá beci afsús lager, e noiya furan, e iín tiri bad di féli bade. Onora boiyóre beggúne mili zuliyóre, añára acá gorí de ki, 1 hafta, 2 haftar bútore beggún mili zuli, goru zorai uggwá mela gorí añárar hábai de hono samne uggwá furan hoó de. Meherbani gorí illa ekkán cíz gorí félile beci behétor óibo. Beggín Rohingya. Beggín Rohingya, beggín bái bái. Beggín bái bái. Añára giyé din maf gorí di féli, hás gorí bazi ól. Maf gorí di fara hoó de yían beci dhoóñr hotá. Dilottú hámaka fufani táibo, one hálot sai maf gorí diya foribo. Arkán zaire maf sai goi fara, Allah taala hañsé toba gorí dibar, Allah beci behétor, beci fosón goré hoó de loi. Illa zodi añára ekkán toba gorí, illa ekkán añára sisi yíanor maf sai, zetará family ókkol nuksan óiye, beca beci, tará onorar hañsé zoba azi ól. Ekkán sis, uggwá bafe zodi sairgwá fua arai féle dóri. Fuainún dhahait ók, fuainún giyók, ottar ekkán to somman táibo né. Sisi yían ók, hásá, onora zo meherbani gorí, zaire ekkán sis goró, te añáttu last ekkán hotá hoito mone hoó de sisi yían ki hoile, añárar uggwá murubbi sábe ekkán bosón hoito, hoó de tuñí ekkai fissá lami aizo. Duniyai de tuáñr ói zaibo goi. Tuáñr ziba gomon asé, sibattú ekkai fissá lami zaiyo, duniyai de tuáñr ar óibo. Añára zetará sisi yían goríbar loi meherbani gorí ekkai fissá lami, añára hoó de illa gorí zai sai, incállah añárar ham yían eddur giyan ot táibo giyói goi. Ar zodi hén no gorí, zargá zeilla fulai táki de óile, añára ze fate laittá. Bol siñça óile honikka no laittá, siñça bodol hon laittá foribo. Zodi fuliyóre zargá te engori gomor loi fakka de óile, añára ze fate laittá óibo, bura, bura maincé lattá dhattú faile fula bol ibára laiti fela kucíc goribo. Sisi yíanor monot raká foribo. Etolla añár last ahír ekkán aros óiye de yían ki yían hoile, bái ain, boin ain, zetará inor maze añára involve accílam, así, ziyán maze, yían maze así, meherbani gorí onora nizor nizor, ki hoó de, gomon, nizor nizor ekká takot, nizor nizor sizore ekkána gorí fissá aní baade, mumkin hát baraiyóre, bái ibáre bukot loiyóre meherbani gorí, añárar beci lamba ham roi giyói, añárar Arkanot ziyán, añárar asól moksod asé, senior kengori zaiyum hoiyóre, ettefak sáñte zai faille gom óibo, yían añár ekkán aros. Ji. Ji, cúkuriya, beci cúkuriya janab Abdul Hamid bái, onore beci cúkuriya. Toi yíantu añí añárar hás gorí, ebbere ahér táki giyói, añára to ar beci nai. Añí onora beggúnottú ekkán ekkán message loiyum de onora fáthafáthi goró de, dolazori goró de, ítara Rohingya. Ar yíanot to ekká hotá hoito baf óiye de, manúic ín hóraf ók, gom ók, zein iya gorér, ítara zoriya fura Rohingyar nam hóraf ói zargói, aziya añárattú beggúnottú córminda ówa forer. Zítara fáthafáthi gorér, doladoli gorér. Ar kissú manúic fisóttu endilla yó dehá zar, zítara endilla doladoli gorér de, inor maze fisóttu zai aró tel siçer dó asé. Ende to inzolor ere bútore amader tel dhali de asé. Onek ki hoiba manúic inor hañsé beggúnore. 1 minit, 1 minit cómoi diya zaibo onora beggúnore. Te añí foila cúruttu yíantu, añárar doktor sábore diyore cúru goríbolla sai. Doktor A.H. Kamal sáb. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hotá de ókkolun hoó félaiyi, lastottu mon mat báñgi hoilé añára ek to ki Rohingya, ek to Musolman. Ze hono insanottú mistake ó, endilla añárar poigambor ókkolottu dóri de asé, ítara Allar hañsé toba goijjé, dua maijjé. Ehón añí Kuran Corifor ayat hoi. Toi añára foila cúrut ekkán gorí de añára age toba gorí félai. Baade añára ehón Daktor Abdul Hamid sábe hoiyé fán, sina kúli di ar uggwá Ruáingga báiyoré añzazi gorí maf gorí di félai. Afosor mazé uggwá ói zagói. Jahiliyotottú niyoliyóre añára Allar rastar mazé abar, añárattú beci lamba rasta asé. Lamba rasta ibár mazé zodi añára zodi gañrat fori de óile, añára théng báñgi gele de añára mumkin zai foóñsi no faijjum, añára furai zaiyum goi. Toi añí yián tó abbar hoi, dua ba onorar fúañti magir. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Assalamu alaikum. 1 minute. Ó Allah, Allah, añára yián giya gorir, bái, aina onorar hañsé ar ki arz goríyum, añárattú de arzor entaha furai giyé fán ói giyé goi. Ehón cés óiye de ki, sáf gorí maf di féli, ar maf zuk gorí di féli ezzone ezzone. Ar ziyán giyé de yían giyé goi, yián hoiyére cés yián zodi añára muúntu aní, muúmikká ekkán cés ore zodi loi zai fari de óile, añára yián giyé óibo. Ekkán cés Allah taalaye uggwá zodi síng nai de sóolore, síng asé de sóol di kiyamotor moidanor maze insáf gorí dibo hoddé ne Allah. E Allar hañsé zai añára ki juwab diyum zodi báfi fari de óile. E thaim maze kafer ókkol beci afsus hái zaibo hoddé kiyamotor moidanor maze. Kiya januar januar illa badala loi bade, beggúnore ki hoddé tura, duña gorí di, meçi gorí di, eri di felibo. Ehón itara beci afsus, añára ki halot óibo ehón? Añára to beci akol accíl de, manúic ókkol accíl de. Ehón zodi añárar bútore zodi añára maf gorí diyére zodi añára muúmikká aguwai loi no zai de óile, añárar ki halot óibo muúmikká, yián zodi Allar hañsé añára ki juwab diyum, yián zodi muúntu rakí gorí fari de óile, incállah añára aguwai zai faijjum. Illa gorí ekkán cés nozor rakí, Allah házir nazir, hámica asé, añára muúmikká dolai óiba foribo, Allar hañsé in juwab diya foribo, cés inore meherbani gorí, nizore nize muhasaba gorí, Allar hañsé honnía zaiyum hoiyére, sáf sufra toba gorí bade añára muúmikká zaile beci behétor óibo, yián añár message. Ji, ji, cúkuriya jonab Abdul Hamid sáb. Ehón añí yiántu añárar jonab Nosaloi onorar hañsé, one 1 minitor maze zodi koumor zibá inde fatafati gorí doladoli gorer, yiánor one ki message diba de? Yiánor maze duiyan part asé, ekkán óiye de criminal gang, ar ekkán óiye de public. Toi añí criminal gang kiyólla matair, ítara goijjé de ham ín bekkún criminal act de, ítalla tarare añí criminal gang matair de. Toi mamela yiánore thánda goríballa ekkán ciz asé de, ei zin criminal act ókkol gorer, ítarattú hámaka stop ówa foribo. Toi ítarare añáttu ekkán message hoito mone hoó de, tuáñrar gar bútore aijjó Ruáingar lou asé en hoiyére giya goríle, hámaka mamelare thánda gorí félo. Ar tuáñra bera ókkol óile, tuáñra ziyán goijjó, tuáñrar hosúri, tuáñra yián, bera totally honó ekkán community r maze acceptable óde endilla tuáñra giya crime goijjó de no, ki hoile crime yián beci bodda. Toi tuáñra bera ókkol óile, hámaka zendilla crime goijjó, endilla tuáñrattú punishment ó nize bade lowa foribo. Zin law and order giya ókkol asé, Bangladecor maze ain kanun ba zin asé, endilla tuáñra surrender goríyore dóra hoó, toi public e zin ere innocent ókkol mair háiye, bout innocent ókkol mori giyói, inor dilor maze cánti aibo. Ma tuáñrattú gar bútore Ruáingar lou asé, public ore cánti dito mone óile yián goró goi. Ar zin public ókkol asé, honó halotor maze añárattú Ruáingar bútore aijja ei zagar maze táke de, aijja ei zagar maze táke de, aijja undilla de, yián hoiyére honó ekkán forok nai. Ruáinga hoiyé de ekkán, bekkún Ruáinga, Ruáingattú ekkán goal asé de, decor bútore hondilla añára insanor ijjot loiyére zai ói faijjum de, yián ekkán óiye de goal. Honó ekkán endilla criminal e kole fight gore de ere, honó samottu ói aile, honó side or maze no loiyó, honó encourage no goijjó, tuáñra support no goijjó, inor hóbor no saiyó, duri duri gorí tákiballa, yián onorare request gora za. Ji, cúkuriya. Yián to añárar aziyar program or ebbar ahéri sual ói giyé goi. Onora beci kimoti hotá ókkol raikké, onora beggín fura koumore yián hoibálla sair, onora beci dilor sáte buzí aró dilore itminan gorí yián onora fúniba. Ar onoráttu ki gorá foribó hoódde yían onorá action loiba. Ar hás gorí añárar aziya gorba tiníware, beggúnore, onorá tiní zonore, jonab Abdul Hamid sáb, jonab Doctor H Kamal sáb, and jonab Nesar Ali, onorá tiní zonore edún kimoti hotá ókkol añárar beggúnore hoiyó de, onorár kimoti cómoi ókkolore kurbani goijjó de, onorá cúkuriya adai gorír. Yíantu añí fura koumore ekkán din message hoibálla sair. Báiyain, bicí important yían. Koum hoóde íba onottú aró dhor, onor górottu aró dhor, onor faraillattu aró dhor, onor egana gucíttú aró dhor. Hár ottót hotá yían one yad rakíba. Yían onottú hámaka onor demakot raká foribó. Koumor aib, onor koumor aib, onor koumore ze beizzoti goródde endilla óile, endilla information ókkol, ziyánor zoriya onor koum tobah ói zaibo goi, endilla hamottún onoráttu mahrum raká foribó. Ar onora yar bade zodi endilla ham goródde óile, onottú buzá foribó de, onor koumor loi goddari goródde, onor lor loi goddari goródde. Onora hámaka yían kéyal rakíba. Yían onoráttu bicí important. Ar aziya zette koumor bútore hoijja óiye, yáttu maze hoijja ibare kengori homaben, ibar maze onottú ham gorá foribó de. Yar maze one tel dháli dibar ham no onor. Yían onora beggúnottú buzá foribó. Hár uggwá responsible, zimmadar koum, zitará aziya elómdar asé Rohingyattu, hár uggwá social media account zitará salar, beggúnottú aziya yían buzí fara foribó. Zitará media ma ham gorí, taráttu yían buzí fara foribó. Beggúnottú ei social loi aró mumkin goza foribó. Yían onoráttu message yían onora dibálla sai. Arekkán message onorare dibálla sai. Hás gorí ibá Kuranor ayat, aziya binna fozorot uçiyar ibá hoi. Yíantu añárar uggwá panelist e hotá hoi, añár sukor ma faní aigiyé goi hotá yían fúni aró. Báiyain, añára keéngorí ar añára hondilla zulum háiyi, añárar maa boin endilla hondilla gorí ar maiccí, onora hoi no faro. Bafor muúntu ziyóre zulum goijjé, endilla zulum goijjé, endilla háiyi ar bái, aziya Bangladecor refugee camp or maze aziya añára házir. Keéngorí farir añára uggwá báiyore ar uggwá báiye bukot uzai no loi ar keéngorí farir añára zore ar uggwá báiyore luksan gorí fela. Keéngorí onora dile aiyé yían. Hár uggwá báiyore honikor fakra fari nai, hár uggwá yían, zitará aziya onora bol deháiballa sar, onora uggwá Kuranor ayat aziya gola diballa saidde. Bála gorí foriba ayat ibá. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Tuáñra zodi fura insán zibá asé, ibá zodi tuáñra ekzonore zodi tuáñra ki goijjó, zodi fasad goijjó de óile, tuáñra mari félai de óile honó uggwá insanore, bina uzore, bina honó guná nai tattú, honó ekkán duc nai, duc sára uggwá insanore tuáñra mari félai de óile, tóile fura duniyar zedún insan asé, hár insanore tui mari félai de óile. Yar baade Allaye hoóde, ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Zodi tui zodi uggwá insanore zodi basai faijjó de óile, uggwá luksanittú endilla jan basai de óile, fura insanore, fura duniyar hár insanore tui basai. Sura Al Maidar maze 5 nombor ayator maze Allaye yían hoó. Te one, onor ham óiye de bái fura duniyar insaniyotore basaibálla, one duniya yíanot aiccó de. Duniyar insaniyotore furaibálla aiccó de, aiccó de no. Hotá yían onorare hoi aró aijjar program yíantu céc gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam.